Malawi, the warm heart of Africa. Malawi, the warm heart of Africa. Beautiful Malawi, the warm heart of Africa. Warm heart of Africa, yo. Beautiful Malawi, the warm heart of Africa. Warm heart of Africa, yo. Malawi, the land of sunshine. Dziko la Malawi lili kuno kumwera kwa Africa. Dziko lino lili pakatikati pa nyanja ya Mchere komanso mapiri akuluakulu. Muno Malawi muli zinthu zambiri zopatsa chidwi ngati mapiri komanso nkhalango zomwe zili ndi mitengo yokhutala bwino, koma chinthu chachikulu kwambiri ndi nyanja yathu ya Malawi. Malawi, the warm heart of Africa. Malawi, the warm heart of Africa. Malawi, the warm heart of Africa. Lilongwe. Boma la Lilongwe lomwe lili mchigawo chapakati ndi komwe kuli maofesi alikulu la dziko lino la Malawi. Boma la Lilongwe linatenga dzina lake kuchokera ku mtsinje omwe umadutsa pakatikati pa mzinda wa Lilongwe. Misika yake ya mu mzindawo ndiyo yopatsa chidwi kwambiri, kamba kakuti ndi malo amene anthu ambiri amakumana ndi kumapanga malonda osiyanasiyana, zinthu zimene zimakweza umoyo wawo wa dziko ndi dziko. Kupatula malonda mu mzinda wa Lilongwe muli akachisi a mipingo yosiyanasiyana, kamba ka ufulu wa chipembedzo omwe uli mdziko muno. Malo ena opatsa chidwi mdziko muno ndi kuno ku Kasungu National Park. Nkhalango ya Kasungu National Park ili ku Nzambwe, malire a dziko lino ndi la Zambia. Nkhalangoyi yomwe ndi yayikulu 2,316 square kilometers ili ndi nyengo yake yakamphepo kayeziyezi. Chinthu china chopatsa chidwi kwambiri ndi cha uvuni zakale zimene akafula anthu amene anali mdziko muno akalekale kwambiri anamanga. Mbiri ikuti mtundu wa achewa anakhazikika mderali. Pachiyambi mderali munali ntchentche za mtundu wa tsetse zimene zimayambitsa matenda akaliwodzera, ndipo kenaka boma linalengeza kuti malowa akhale nkhalango yotetezeka zimene zinachititsa kuti anthu asamukemo, ndipo lero ndi Kasungu National Park. Kumpoto kwa nkhalangoyi kuli miyala yokongola kwambiri yomwe munthu akhoza kuponda ndi kumaona zinthu zambiri, kuphatikizapo miyala yakuda imene pali zilembo zopentapenta zimene akafula anajambula ndi kulembapo. Mbiri inanso imati mzigwembere zimenezi mumapezeka mtundu wa anthu omwe unakhala zaka zoposa zambiri Yesu Khristu asanabadwe, ndipo amabisala mmenemu kuopa zilombo zolusa. Zonsezi zimene zikupezeka mu nkhalango ya Kasungu National Park zitsimikizo kuti anthu anakhala kodi mmenemu. Ngakhale kuti nkhalangoyi ili ndi zinthu zachilengedwe zambiri, kumakhala kovuta kuona nyama za mchire kamba ka mchitidwe wopha nyama mwachisawawa. Ngati munthu ukufuna kupuma kapena kugona, kuli malo ogona abwino ali Fupa Lodge. Malawi, the land of mountains and wildlife. Malo ena opatsa chidwi mdziko muno ndi Vwaza Marsh, omwe ndi akulu mulingo wokwana 1,000 square kilometers. The warm heart of Africa. Vwaza Marsh imapezeka ku chigawo cha kumpoto kwa dziko lino, ndipo ili ndi nyama zambiri zachilengedwe.
Njovu ndi nyama zina zimene zimapezeka kwambiri, ndipo masana aliwonse njovuzi zimadutsa malo ogonerako akazuni safari pa ulendo wawo kokwama madzi ku nyanja yaying'ono ya Kazuni. Anthu kapena alendo ambiri akabwera kuno amakonda kuyenda mphepete mwa nyanja ya Kazuni, yomwe anthu ena mdziko muno samadziwa kuti ilipo, kamba kuti mwina amangodziwa za nyanja ya Malawi ndi Chirwa kapena Chiuta basi. Ndi kukhala ku Malowa ndi zinthu zosangalatsa kwambiri, kamba kuti munthu umatha kuona mofatsa zinthu zachilengedwe ndi nyama za mchire mene zimakhalira malo ake. Nyanja ya Kazuni imapezeka ng'ona komanso mvuwu zambiri zimene masana ndikovuta kuziona, koma madzulo kapena usiku zimamveka zikulira. Mbiri inayimati mchaka cha 1998 nyanja ya Kazuni inadzaza ndi mvuwu zokhazokha zokwana 550, ndipo kuona nyama kudzera pa galimoto si zinthu zabwino, kamba kuti munthu umaphonyana ndi nyama zambiri zimene mwina sungazione utakhala kuti uli pa galimoto. Madera ena avwaza March mapezeka nyama zosiyanasiyana, ndipo makamaka nthawi ya 12 o'clock nyama zambiri zimabwera mphepete mwa nyanja kudzachotsa ludzu podzamwa madzi ozizira bwino ochokera mnyanja ya Kazuni. Malawi, the land of mountains, beautiful, beautiful Malawi, beautiful, beautiful Malawi, yenga. Aye, Malawi, the home heart of Africa. Aye, Malawi, the home heart of Africa. Aye, Malawi, the home heart of Africa. Nyika National Park. Kungofika ku Malowa ndi kuona Chilinda Lodge kumakhala ngati wafika mdziko la Switzerland, komwe nyumba zake zimakhala ngati zimenezi. Malowa amakongola kwambiri, pakhala kuti anthu akuyatsa moto nyumbazi, ndipo kuti utsi wake ukutulukira kuchokera mzimboni zake. Nyika National Park ndi nkhalango yokongola kwambiri, kamba kuphatikizana kwake kwa mitengo ndi mapiri komanso nthaka. Nkhalangoyi ndi yayikulu mulingo okwana 3,144 square kilometers, ndipo ndi yayikulu kwambiri pa nkhalango zonse zotetezedwa mdziko muno. Zaka 1000 zapitazo pamwamba pa Nyika National Park padali mitengo yokhayokha, koma kamba kamoto olusa ndi kudula mitengo machisawawa, malo ambiri pali miyala yokhayokha. Pamwamba pa phiri la Nyika kapena nkhalango ya Nyika pamene pali mtunda okwana 2000 meters kupita mmwamba, palibe mitengo koma zitsamba izi zotchedwa fence mchingerezi, komanso udzu osiyanasiyana. Mchigwa chake cha nkhalangoyi muli dothi lofewerapo komanso la chinyonthi. Nyika National Park inatsegulidwa mchaka cha 1965, ndipo anawonjezera phiri mchaka cha 1978 ndi kupangitsa kuti ikhale nkhalango yayikulu zedi mdziko muno. Kuyambira mwezi wa Juni, malo ambiri a Nyika National Park amakhala oyatsidwa ndi moto, ndipo kutsogolo kwa mweziwu malo ambiri amaoneka owuma. Kukakhala kuti kulibe chifunga, kumakhala kosavuta kuona nyama zili patali. Ndiye pamwamba pa phiri kapena kuti pa plateau ndipo zizira kwambiri makamaka nthawi ya usiku, ndipo Malowa ndi aphe
opanda phokoso lambiri kupatula kumva kulira kwa nyama apa ndi apo. Popitilirabe kupita kumpoto koma kudzera kumvuma ndi malo awa a Livingstonia pa phiri penipeni. Chiyambi chomanga katawuni kakang'ono ka Livingstonia chinayamba mchaka cha 1894. Malawi, the land of mountains. Dr. Robert Laws anachoka kumalo wake kumene anakhazikika poyamba pepera manyanja Malawi ku Malindi ku Mangochi. Adakhala kwa zaka 20 kamba kuti matenda amalungo anapha anzake achimishoni ambiri. Chifukwa cha nyengo yake yozizira, iye anabwera kumalo awa ndi kumanga zinthu zina ngati chipatala, nyumba, sukulu komanso chalichi. Mamishonariwa anakhazikitsa mission pano pa Livingstonia cholinga chofuna kufalitsa uthenga wa Mulungu kwa anthu akuno ku Livingstonia ndi malo ozungulira. Ngati mene amamangira anthu aku Scotland pamalopa iwo anayika watch yayikulu yapatsanamira kapena kuti clock tower komanso post office kumene amatumizira ndi kulandira kalata zawo. Ndipo mzaka za 1900 Dr. Robert Laws yemwe analinso dotolo pa zachipatala anamanga nyumba iyi yotchedwa Stone House imene amagwiritsa ntchito kupereka chithandizo cha mankhwala kwa anthu oposa 10,000. Mbiri imati mkuluyu Dr. Robert Laws analibe nthawi yambiri yoona zinthu zopatsa chidwi kuchokera pamwamba pa phiripa. Ndiye mkatikati mwa mitengo mu Livingstonia muno munamangidwa malo otchedwa LUKWE Eco Camp kumene nyumba zake anazimanga pa mikangala ya mitengo mwamba mwenimweni osachokera pansi ngati mene nyumba zimakhalira. Malawi, the woman of Africa, woman of Africa, yo. Beautiful Malawi, the woman of Africa, woman of kuchokera ku Africa, LUKWE Eco Camp munthu ukhoza kuona gomo kapena phiri la nyika komanso nyanja ya Malawi imaoneka bwino kwambiri. Pafupi ndi pa LUKWE Eco Camp posavuta ndi kuti munthu wina asakulozere pali mathithi okongola kwambiri amene amatchedwa kuti MANCHEWE Falls. Komwe madzi a MANCHEWE Falls amakwera ndipo zama kwambiri pokwana mulingo wa mamita 8. Malawi, yenga. Aye, Malawi, the woman of Africa. Aye, Malawi, the woman of Africa. Aye, Malawi, the woman of Africa. Pofuna kuona bwinobwino nyanja yathu ya Malawi ndipofunikira kuyamba ndikuona malo yawa otchedwa doko la Thunduzi kuno ku Chilumba boma la Kalonga. Malo yawa ndokongola kwambiri ndipo m'maso mwako mumachita kudziwa bwino kuti apeza malo osangalatsa. Nthawi zambiri padokoli umapeza asodzi atayanika makoka awo pa dzuwa uku ana ndi akulu amene akusewera pa mchenga. Ndipo nthawi yachilimwe anthu amabwera kwano ndikudzachapa zovala zawo mphepete mwa nyanja kapena kuti pa doko la Thunduzi. Dzuwa likawala asodzi ena amayanika nsomba zawo pa zithandala izi padokoli pamene amayi amakhala kuphika nsima imene ndi chikhulupiriro chonse amadziwa bwino kuti ndiwo zake zilipo. Malawi, the woman of Africa. Malawi,
Malawi, the warm heart of Africa. Beautiful Malawi, the warm heart of Africa. Warm heart of Africa, yo. Beautiful Malawi, the warm heart of Africa. Malo amene taoneka pena boma la Nkatabe ili ndiwopatsa chidwiso kwambiri. Nkatabe ili ndi malo akulu amene sitima zapanyanja zimakocheza komanso pamapezeka mabwato ang'onoang'ono amene amathandiza kunyamula anthu ndi katundu kupita ku malo osiyanasiyana. Mbiri imafotokozanso kuti missionary wina Dr. David Livingstone anafika ku malo amenewa pamene amagwira ntchito zake zolalikira uthenga wabwino wa Mulungu ndipo akaganiza kuti wafika mapeto pempeni pa nyanja ya Malawi ku chigawo cha kumpoto. Mzaka za ma 1800 kuno ku Nkatabe kunali kulikulu wa aluwi a Chiswahili amene amabwera mdziko muno kudzachita malonda ukapolo. Malawi, the land of sunshine. Malawi, the land of mountains and wildlife. Yeka. Malo enanso opatsa chidwi kwambiri amene munthu ukhoza kupuma mphepete mwa nyanja ya Malawi ndi kuno ku CHINTHECHE ini, komwe kuli doko la mchenga oyera okhaokha komanso pali miyala yokongola ndi yolakika m'maso ndiso kuonera gule wa malipenga. Aye, Malawi, the warm heart of Africa. Africa, Malawi, aye, Malawi, the warm heart of Africa. Aye, Malawi, the warm heart of Africa. Ndi malo amodzi amene kumakukawala dzuwa kumatsindika kuti nyanja ya Malawi ndi nyanja ya mandala kapena nyenyezi kamba kamene imaonekera. Kusalima mphepete mwa nyanja ya Malawi, katswiri wina wa biology Stuart Grant yomwe ali ndi malo ake amene amaweta nsomba za mbuna zimene zimayikidwa ma container ndi kutumizidwa ku mayiko akunja akugwira ntchitonso yotamandika kumeneko. Zikaswana zambiri nsomba za mbuna, akatswiri amene amagwira ntchito malopa amazitenga nsombazi ndi kuzika m'matanki malingana ndi mitundu komanso kuti izi ndi zazimuna kapena kuti zazikazi. Malawi, the warm heart of Africa. Malawi, Malawi, the warm heart of Africa. Beautiful Malawi, the warm heart of Africa. Warm heart of Africa, yo. Beautiful Malawi, the warm heart of Africa. Warm heart of Africa, yo. Malawi, Malawi, the land of sunshine. Malawi, Malawi, the land of mountains. Beautiful. SENGA kusalima ndi malo enanso opatsa chidwi amene ali mdziko muno. Koma malo ambiri ozungulira SENGA amaonetsa ngati kuti anthu anasamukapo kamba kachete amene aliko. Ngakhale kuti kuli mchenga wabwino, malowa ali ndi nyumba zochepa komanso anthu odzasangalala akumakhala wochepanso. Pafupi ndi dokoli amayi awa amatonga madzi abwino kwambiri kuchokera pa chitsime ichi, ndipo kamba kakuti palibe kuonongeka kwambiri ndi anthu, palibe chiopsezo chilichonse pa madzi omwe amayiwa akutunga. Kufuna kuti tione zambiri za nyanja ya Malawi, mpoyenera kudziwa kuti nyanjayi imalemba malire a mayiko a Mozambique ndi Tanzania. Nyanjayi ili ndi mitundu yambiri ya nsomba komanso zambiri zokwawa m'madzi. Ndi nyanja yokhayi yomwe ili ndi mitundu yambiri ya nsomba za mbuna pa dziko lonse. Sizichita kufunikira kuzama pansi kwambiri kuti uone mbuna
kamba kuti zambiri za izo zimapezeka m'miyala nyanjayi. Ulendo wathu onika nyanja ya Malawi tinafika kuno ku Cape Maclear makamaka mudzi kuti otchedwa Chembe. Pa nthawi kuti ambiri asodzi atapita ku nyanja ndipo mudzimu anthu amuoneka ngati kuti anasamuka. Chakumadzulo pamene umoyo umabwerera mudzi wa Chembe chifukwa pamene amayi amapita kukachapa zovala kugombera nyanjali. Cape Maclear ili ndi malo ambiri amene anthu ofuna kuona nsomba za mbuna zomwe anthu ena amaganiza kuti nyanja ya Malawi ndi ya mchere, koma chonsecho ayi ilibe mchere ndipo madzi ake ndokoma kwambiri. Malawi, the land of freedom. Malawi, the land of sunshine. Yigala. Aye, Malawi, the warm heart of Africa. Lato. Aye, Malawi, the warm heart of Africa. Aye, Malawi, the warm heart of Africa. Yegala. Malo ena amene amapatsa chidwi kwambiri ku Cape Maclear ndi pano pa Zimbabwe Rock pamene mbalame za mtundu wa chiwombankhanga zimayikira madzi ake. Apa ndi pa chilumba cha Mombo kumene kalekale ambiri amati panali njovu imodzi yokha imene inkayenda pa chilumbachi. Pamene panso pali nyumba zabwino zogona zomwe zinamangidwa pa miyala yokhayokha yokongola ndipo munthu ukalowamo umatha kuona bwinobwino madzi obiriwira nyanja ya Malawi. Malawi, the warm heart of Africa. Malawi, aye. Miyala yayikulu kwambiri ndi imene imalemba malire a nyanja ndi mtunda, komanso mitengo ya milambe ndi yambiri imene imaperekanso mthunzi wa anthu pa nyengo ya dzuwa. Kungopita mtunda wa makilomita 10 kapena kuti 10 kuchokera pa chilumba cha Mombo pali chilumba cha Domwe. Awanso ndi malo opatsa chidwi kwambiri kamba kuti nkhalango yake ili moyang'anana ndi nyanja kuti nyama zina zimachokera m'madzi kupita ku mtunda pamene zina zimachokera ku mtunda kupita ku madzi. Mtundu wa nyama zimene zimapezeka kwambiri ndi abuluzi a mitundumitundu ngati awa. Chosangalatsa nchakuti pa chilumba cha Domwe munthu umatha kugula chambo kwa asodzi ndi kuwafunsa omwewo kuti akung'ambire komanso akuwotchere. Ndiye kukamada nthawi ya chidzulo dzuwa limaoneka mokongola kwambiri pa miyala ina imene ili pa chilumbachi. MANCHEWE ndi malo enanso amene ngati munthu sungasamale sungadziwe kuti ali ndi mbiri yake yofunikira kwambiri mdziko muno la Malawi kamba kuti ndi malo oyamba okonzera sitima zikuluzikulu za panyanja amene anakhazikitsidwa mdziko muno. Kunonso tinapeza asodzi awo akukonza makoka awo padoko limene mitundu ya sitima yosiyanasiyana inakocheza apa amakonzekera kuti alowe nyanja kukagwira nsomba. Muwa Mission ndi malo enanso opatsa chidwi amene ali mboma la Dedza. Missionary wa chikatolika wa ku Canada Father Boucher anakhazikitsa malo yawo pamene anamanga sukulu, chipatala komanso chalichi.
Pamalopa pali nyumba yomwe anthu aluso losiyanasiyana ngati kujambula, kupenta, kusema ndi luso lina amagwiritsa ntchito. Pa Mua Mission palinso nyumba yosungiramo mbiri yamakedzana yomwe imatchedwa kuti museum mchingerezi, yomwe mphepete mwake mumakoma muli mbiri ya dziko lino komanso kudzera mzithunzi zopenta. Chinali mchaka cha 1889 pamene amishoni oyamba chikatolika anabwera mdziko muno, koma anabwerera kwawo kamba ka mchitidwe wa ukapolo omwe pa nthawiyo unkachitika kwambiri. Komabe mchaka cha 1902 anabweranso kukhazikitsa mishoni iyi. Dedza Pottery ndi malo enanso amene akupezeka m'boma la Dedza, ndipo anatsegulidwa mchaka cha 1987 ndi Charity komanso Dick Dickens. Anthu oposa 200 amapindula kuchokera ku Dedza Pottery, komwe iwo amawomba zinthu zambirimbiri komanso zopatsa chidwi zokhudza chikhalidwe cha anthu a mdziko muno. Phiri la Chongoni boma la Dedza ndi limodzi la mapiri amene ali ndi zolembalemba kapena zojambula miyala yake. Zojambula zoyera zinajambulidwa mu zaka zoposa 1000 zapitazo, pomwe zofirazi zikuoneka ngati kuti zinajambulidwa ndi akafula. Ngakhale kuti zojambulazi ndi zosiyana mitundu yake, chinthu chimodzi chimene chimaonetsa umodzi ndi chikhalidwe kote kuti bungwe la UNESCO linakhazikitsa malo amenewa ngati otetezedwa pa dziko lonse. Malawi, the land of sunshine. Yigala. Aye, Malawi, the home heart of Africa. Lato. Aye, Malawi, the home heart of Africa. Aye, Malawi, the home heart of Africa. Yigala. Malawi, the warm heart of Africa. Apande pa chipilala cha chikumbutso mu mzinda wa Zomba chimene chinamangidwa ndi cholinga chofuna kupereka ulemu kwa mizimu ya asilikali ya nkhondo a King's African Rifles omwe anamenya nkhondo ziwiri zikuluzikulu pa dziko lonse m'malo mwa boma la Britain. Sing a song. Aye, Malawi. Ulendo tsopano walitengera ku Blantyre. Opanda kuphunzira luso la mamangidwe, Mbusa Scott anamanga chalichi cha St. Michael's and All Angels mzaka za 1888 mpakana 1891. Awa ndi malo ena mdziko muno amene ndi opatsa chidwi, amene munthu ukuyenera konse kufikako, ndipo tiziyamba ndife Malawi kufika kumalo ngati amenewa. Malawi, the warm heart of Africa. Malawi, the land of sunshine. Aye, Malawi.